Ялта пурӑнмалли майсене тивӗҫлӗ шая ҫитересси, ялсене тирпейлесе хӑтлӑх кӳресси. Ҫак тӗллевпе ҫӗршывра ятарлӑ ипотека вӑя кӗрет. Вӑл ялта тӗпленнисемшӗн кӑна мар, куҫса пыракансемшӗн те ҫӑмӑллӑх пулӗ. Ку пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва ҫак кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗпе Оксана Лутпа тӗл пулнӑ вӑхӑтра сӳтсе яврӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ялсен аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрӗ. Ҫак программа сельская ипотека текенни кунта ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа 3% таран годовых тепӗр ӗнтӗ. Ку вӑл туллин илсен инфляцинчен те сахалтарах. И пирӗн тӗпелесенчен пӗри ытларах халӑха ӑнлантарса парасси 3 миллион тенкӗ таран илме пулать ҫак ипотекӑна 25 ҫул таран. Малтанхи ҫынсем 10% хӑйсенне хума пултараҫ. И хӑйсен укҫине хумалла ӗнтӗ. Ну, ҫакӑнтах усӑ курма пулать ҫак материнский капиталсене, федеральный бюджетрине тата хамӑр республикири 100 000 материнский капитал пур. Унсӑр пуҫне предприятисем пулӑшма пултараҫ ҫак 10 процентне пама ӗнтӗ. Яваплӑ министерствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑкне миллиард ҫурӑ тенкӗ яхӑн ял ҫынни патне ҫитмелле. Хулара пурӑнакансем те ялта ҫурт лартма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти программӑсем аталанма пулӑшӗҫ. Вӑл шутра ҫулсем сарма, газ пӑрӑхӗсем хурса хӑварма, электричество кӗртме май пулӗ. Ҫитес ҫул тӗрлӗ районта ҫакнашкал объектсен проекчӗсене хатӗрлеме 75 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ӑна тӗрӗс те тӗллевлӗ усӑ курмалли ҫеҫ юлать. Ял хуҫалӑхӗнче те ырӑ улшӑнусем пулмалла. Сергей Артамонов министр уйрӑмах хӑмла ӳстерессинче ҫулсем уҫӑлсах пынине каларӗ. Ҫӗршыври ку культурӑн 90 процентне пирӗн республикӑра туса илеҫҫӗ. Кӑҫал симӗс ылтӑна нихҫанхинчен тухӑҫлӑ, гектартан 17 центнера яхӑн пуҫтарса илме май килнӗ. Апла пулин те Раҫҫейӗпе шутласан ку сахал. Ҫӗршыва 9,5 тонна хӑмла кирлӗ. Ял хуҫалӑхӗн ҫак енӗпе аталанма халӗ майӗсем ҫителӗклӗ. Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан хӑмла тирпейлемелли техникӑна туянсан пӗтӗмӗшле хакӑн 50 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне на закладку на уход эпир хӑмла лартса тата ҫитӗнтернӗшӗн пӗтӗм тӑкакӗн 80 процентне саплаштарса парать. Кашни тонна пуҫне 40 пин тенкӗ патшалӑх хушса парать хӑмла сутнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ҫак йӳнӗ кредитсем, инвестиционный кредитсем пур. Ҫичӗ, сакӑр ҫул илме пулать. Кӗске кредитсем пур. Тӗрлӗ шпагат, удобрени тата ыттисене илме пулать. Ҫавӑн пек форма поддержкисем пур. Паянхи кун пирӗн хӑмла 18 тӗрлӗ сӑра заводне сутӑнать ытти регионсене. Хӑмла паянхи кун ҫитмест. Пирӗн ытларах ароматный сортсем ӗнтӗ, пысӑк альхоллӑ мар. Хамӑр хӑмлапа тивӗҫтерекен сӑра завочӗсемпе ӗҫлесе ытларах тупӑш илессине те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртаҫҫӗ министерствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Оксана Замятина, Вадим Владимиров.